Azul, akken ken-weɛdeɣ, bɣiɣ kan ad d-nawi awal ɣef terbaɛt n l'Olympique n Uqbu i llan yir lḥala tineggura-yakini, dɣa ayen yeɛnan les résultats, sur le plan des résultats, tarbaɛt n Uqbu, ça ne va pas, ça ne va pas, tiyita taneggarut teḍra-yas iḍelli, imi texṣer zdat n Paradou, 2 yiswiyen ɣer 1, d yiwet temlilit, donc yiwet lexṣara zdat n yiwet terbaɛt i terbeḥ deg uḥric amezwaru deg unnar-is, 3 yiswiyen ɣer 1. Donc twalam à peu près la différence. Donc bɣiɣ kan ad d-fkeɣ kan le bilan terbaɛt l'Olympique n Uqbu ɣer wanda tessaweḍ tineggura-yakini. Donc attan akka, akken teẓram, di le classement deg umkan wis 13 s 20 tneqqiḍin, terbeḥ xemsa temliliyin, texṣer, texdem xemsa les matchs nuls, u texṣer ma drus tesɛa temliliyin. Tewwi-d 16 yiswiyen, wwin-as-id 18 yiswiyen, lmeɛna-s une différence négative sin les buts. Ad wen-d-fkeɣ kan akka, umbeɛd ad wen-t-id-aruɣ di la page d'accompagnement la vidéo-yakini, bac kan ad teẓrem d acu i texdem deg uḥric amezwaru. Aḥric amezwaru, normalement, texdem un bon parcours. D'ailleurs, les points i d-tewwi, tewwi-ten-id deg uḥric amezwaru d tilɣuɣa, 18 tneqqiḍin, d-iniɣ kan terbeḥ tlata temliliyin deg unnar-is, c'est relatif di Bgayet, zdat NC Magra, la JS Saoura akked Lmuludya n Wehran. Terbeḥ-d snat temliliyin berra n unnar-is, et oui, zdat n Paradou akked l'US Biskra. D acu kan, umbeɛd texṣer tlata temliliyin deg unnar-is zdat l'US Mustɣanem, Sṭif akked Lbeyyeḍ. Texṣer rebɛa temliliyin berra n unnar-is zdat la JSK. Lexṣara tamezwarut, akken teẓram, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ la JSK dagini. Diɣenni texṣer zdat n CSC, l'USM Xencla akked CRB. Texdem un match nul à l'extérieur u zdat terbaɛt i llan ɣef tqacuct n tilɣuɣa tura, d Lmuludya n Lezzayer. Tfuṛṣ-itt match nul ulac ar ulac. Ma d les matchs nuls i tkunṣidi deg unnar-is neɣ deg unnar n Bgayet, snat temliliyin, l'USMA akked d Cclef, wakini deg uḥric amezwaru. Deg uḥric wis sin, lḥala ça ne va pas. Ça ne va pas degmi d-uɣalent trebbuyaɛ, donc urarent rebɛa temliliyin, taneggarut, akken teẓram, d takini n Paradou. Donc fkeɣ kan les résultats amek i d-llan. L'Olympique Uqbu akked Cclef xedment match nul, donc xedmen match nul. U diɣenni Paradou, surfet-iyi, takini mačči d aḥric amezwaru. Aḥric wis sin, texṣer zdat n Paradou 2 yiswiyen ɣer 1 di Bgayet, texdem match nul akked JSK 1 yiswi ɣer wayeḍ, texdem match nul nettat akked NC Magra 1 yiswi ɣer wayeḍ, u texṣer deg akkagi zdat la JS Saoura 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, pour le moment, deg uḥric wis sin, tḥella-d snat tneqqiḍin. D aya i d-tḥella terbaɛt n Uqbu, 2 tneqqiḍin ara ternu i 18 tneqqiḍin i d-tewwi deg uḥric amezwaru. Ayakini, bien sûr, yettawi-d iɣeblan, wid iḥemmlen tarbaɛt n Uqbu, aṭas i iḍemɛen ad tuɣal am la JSK bis, en quelque sorte. Mais malheureusement, tura ilaq ad tewwet surtout bac ad teqqim deg uḥric amezwaru. Axaṭer ma tkemmel les résultats akka, aṭas n temliliyin yuɛren i tt-ittrajun. U ass-akini nwala yiwen, neɣ un texte, yessufeɣ-it-id Mass Karim Taqa, donc, yellan f uqerruy n l'Olympique n Uqbu, anda d-iger tiɣri i yimferrǧen n l'Olympique n Uqbu, bac akkenni ur tqelliqen ara, ur tqelliqen ara, donc, wid yellan deffir n walluy terbaɛt l'Olympique n Uqbu, i tt-id-yessawḍen ar la Ligue 1, gar-asen, bien sûr, le manager Fares Jennan. Donc, yefka-d un texte, ma tebɣam ad awen-t-id-sɛeddiɣ akkagi, dagi, surfet-iyi dqiqa kan, j'ai pas prévu ad t-id-sɛeddiɣ, mais imi d-yeɣli, nniɣ-as, quand même, ilaq ad t-id-nesɛeddi, ad t-id-twalim d acu i d-yenna, iger-d tiɣri, surtout imferrǧen n Uqbu, bac akkenni ad qqimen ɣer tama terbaɛt-nsen, akka d-tettwalim dagini, surfet-iyi kan, ad t-id-smeɣreɣ ciṭuḥ bac ad t-id-twalim. Voilà, c'est un texte de la page Facebook n Karim Taqa, anda d-yenna nekkini, j'apporte donc le soutien i le manager Fares Jennan, akked yeɛni imḍebbren merra, les staff, les joueurs, tarbaɛt, imi iḍelli, mbeɛd mi texṣer zdat n Paradou, donc, wten-d deg-sen yimferrǧen akkenni, yenna-d ayen akka i xedmen, ayen i sen-xedmen, ur ttwaqbal ara. Ilaq ad d-nesmekti akk wikini belli amer ur llan ara wikini, meɛna-s imḍebbren akkenni, Fares Jennan, le manager akked wiyaḍ, yenna-d l'Olympique n Uqbu ur tessaweḍ ara ɣer le niveau-yakini. Yerna Fares Jennan akked l'équipe dirigeante llan daymen, donc, deg wasmi i tella terbaɛt n Uqbu i les paliers inférieurs, anda xedmen, qedcen, uzzlen, voilà. Tzemrem ad t-id-teɣrem le texte dinna s trumit, ttṣeyyiɣ ad t-id-uqmeɣ, ad t-id-sfehmeɣ akkagi s teqbaylit. Donc, akka d-tettwalim, surfet-iyi, truḥ ɛni la page-nni. Ur ẓriɣ ara ayen akka i truḥ la page-nni. Ah, voilà. Atta tuɣal-d, tuɣal-d. Donc, yenna-d diɣenni mazal 11 i journées, ulac d acu décidé pour le moment. Donc, les difficultés twulef-itt terbaɛt n Uqbu, yenna-d ad d-greɣ akk tiɣri i wid iḥemmlen tarbaɛt n Uqbu bac ad bedden ɣer tama terbaɛt-nsen. Voilà, akka i t-id-yenna Mass Taqa, ad nessali, voilà. Voilà, ensemble, nous sommes plus forts, continuons à croire en nous, en notre projet, en notre capacité à rebondir. Cette équipe est une famille et dans les moments difficiles, c'est là que nous devons nous serrer les coudes encore plus. Voilà, tiɣri i d-ixdem Mass Karim Taqa i les supporters n l'Olympique n Uqbu, mbeɛd les résultats-agi yessawḍen kra kkaten-d deg imḍebbren, gar-asen le manager Fares Jennan. Donc, akka i wen-t-id-nniɣ. Donc, mais toujours est-il que les résultats diri-ten, espérons que ilaq tarbaɛt n Uqbu ad d-tuɣal ar umkan-is, au moins ad tṣubi la saison-agi-nni, umbeɛd qabel, imahat ad ifak unnar isbennun dinna deg Uqbu, ad homologin, ncallah ad turar dinna, axaṭer les déplacements ɣer Bgayet yeṣɛeb, da ad telɛeb d tarbaɛt n Uqbu, meɛna ad turar di Bgayet, yebɛed, donc c'est bla ccek la une bonne raison, neɣ d ssebba tameqqrant ifi txeddem les mauvais résultats-agi terbaɛt n Uqbu. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ad wen-d-iniɣ kan la page d'accompagnement, ad tafem akk les résultats xedmeɣ-t-id, sdukleɣ-ten-id akkit. Partagiwt la vidéo, le lien vidéo, partagiwt, bac ad walin les résultats. Umbeɛd xedmut-aɣ-d les commentaires, inwet-aɣ-d d acu i twalam d ssebba nniḍen i yessawḍen tarbaɛt n Uqbu niqal, imi yebda uḥric amezwaru, tban-d ɣef tqacuct n classement tilɣuɣa, taggara tettuɣal ar deffir, atan tettuɣal armi tewweḍ ɣer umkan wis 13. Tanemmirt-nwen, ar tufat.